Ha. Subscribe channel Rang Jambak Kreator. Ha. Masuk. RTJ. Ampek inseknyo, Bang. Satu, duo, tigo. Yang aus, yang aus. Indak, iko Rang Jambak Kreator ko. Lah jalan lapan, tingga duo lai. Satu, Minggu Pacako. Ah, Minggu Pacako dari pagi di siko, eh. Ah, iyo. Ayo, samo meleleh juga. Ah, nyo ma nyo urang lapau, tambah iyo sampai lapau, Pacako lah kariang tuangan. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. Kurang ampek. Ampek. Tarik lewat aia pancang tu, lai. Ayo. Nan tando kalua katigo, angin tuni ndak ka basobok dek awak bisuak doh. Ah, ndak ka basobok-sobok angin kini bisuak ko doh. Ayo, sekali lagi kami beritahukan, yang merasa kehilangan uang, yang merasa kehilangan uang di bawah Vario BA 2472 FQ, tolong hubungi panitia di meja panitia. Mohon maaf, kami tidak bisa menyebutkan berapa jumlahnya. Tapi kalau ada yang merasa kehilangan, tolong sebutkan berapa jumlah uangnya yang hilang. Kalau sesuai, kami berikan. Ah, Vario putih, BA 2472 FQ. Di muko Surau Gadang Tonggak, Honda tu datai. Kalau ado yang maraso kahilangan pitih tu, silakan datang ka meja panitia dan sabuikan bara jumlah pitih tu. Kalau sasuai yang kami dapekan, kami berikan. Tapi kalau ndak sasuai, beko tibo urang sado, pitih awak ilang 400 dah, ceh. Pitih awak ilang 500, ceh, paniang kami. Ayo, kalau basobok tu paja ko, heboh. Ayo, bisuak mohon maaf, paja ko ndak bisa tibo doh, karajo. Ayo. Kalau jo paja ko liek tu lah yang mamerek. Ah, tu je. Acara kito banyak diliput oleh media massa, ataupun para YouTuber. Salah satunya YouTuber dari Pariaman Hobi, Lambuik Sanak, Rang Jambak Kreator, Karambia TV, yaitu suhu dari madam air. Acara kito acara bagalak-galak untuk silaturahmi, menjalin kekerabatan. Ah, tu ah, balapang dado kito di sanak. Ah, ya. Inilah layang-layang stay strong nan putuih. Syukurlah. Alhamdulillah. Lai ndak cabiak merek dah. Ah, ya, kok Pariaman Hobi tadi mah 10 hari, matok eh. 5 minik deh si Jek mancuan ya. Cayia, cayia lah santa siko. Alah, tu jo.